À l'heure où l'on guettait sa rentrée, il orchestrait sa sortie. Jane, Charlotte, le petit Lulu, la famille, les amis. Catherine Deneuve a lu Nomélie, les seuls mots de cette cérémonie. Mesdames et messieurs, la cérémonie est terminée. Sans tapage, il a mis sa mort en accord avec sa vie. Lolita, lycéenne, des pas beaux et des moins jeunes, amateurs anonymes venus par centaines, Annie aussi a célébré une dernière fois comme ça. Serge Gainsbourg. Non, j'y crois pas, hein. Je réalise pas encore très bien ce qui lui est arrivé. Pour moi, il est immortel, j'y crois pas, quoi. Un chou, une paire de lunettes noires, une gitane sans filtre, une bouteille de whisky. Au pied du cercueil Gainsbourg, la panoplie Gainsbar. Les meilleurs sont bons les premiers. Voilà. Maintenant qu'il est mort, mon copain, tout le monde l'aime bien. Avant, on ne l'aimait pas parce qu'il déchirait les billets à la télé, vulgaire. Et maintenant, tout le monde aime bien Gainsbourg. Il est mort. Alors tout le monde est là. Voilà. Dans mon petit trou. Mon petit trou. Toujours un petit trou. Waouh. Le poinçonneur du lilas. Ah. Je suis venu te dire. Sur sa tombe, comme une ultime provocation, persuadés que Serge aurait apprécié, ils ont improvisé. Chanté, dansé, puis pleuré, leur hommage à eux, leur adieu. Voilà, et notre amitié, bien évidemment, à la famille de Serge Gainsbourg.